Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pabuduk Slime oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Çok güzel bir slime oldu arkadaşlar. Evde kendi başımıza yaptık arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bakın, Ben de zaten. Eray da var. Eray da Var. ikimiz birlikte yaptık. Pabuduk direği yaptık ama oynuyoruz. Bir de annem vardı yanımızda Evet. arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar bakın. Eren'kine bakın arkadaşlar. İzleyin Eren'ki. Bakın teyzeler Arkadaşlar çıkıyor. sesine bakın. Bak derseniz mi? Ne kadın yutma? Bir ne istiyoruz? Hayır. 500 like atarsanız arkadaşlar, bir de 10.000 abone gelirse arkadaşlar, size bunun yapılışını göstereceğiz arkadaşlar. He. En sonunda da bunu yapacağız. Arkadaşlar bakın.